Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Umkhuleko unamandla thina Sanibonana, nginibingelele kumsakazo uDumo 71.4 FM. Igama lami nginguPatrick wakaDladla eNkandla esigodini sakwaMagwaza iThuma. Njengamanje-ke sekuyiso isikhathi sokuthi-ke siqale-ke umkhuleko wosuku womsakazo uDumo FM. Lo mkhuleko siwuqala ngenhloso yokuthi siyafisa ukuthi wonke umuntu ngalesikhathi noma manje ekuseni eliqale kahle usuku lube nezibusiso bese kufezeka nezifiso zakhe. Njengamanje sigudla nayo nje inkonzo yasekuseni, siyoze siyinike umfundisi noma upastor noma ubhishobhi uZekhari. Njengamanje nje ake silalele zona izingoma enomyalezo ezimnandi zokholo. Amina. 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 Siyazi ngane zakwethu isibhekene nezimo ey'nzima, imibuso iyevukelana, iy'nkinga ziningi emhlabeni, izifo ziyasihlasela, kodwa ngegama likaJesu siyokunqoba konke. Akukho futhi kuyosisiza ngaphandle kokuba sikhuleke sicele kuMdali ukuthi esixazululele izimo ezenzekayo lapha ngaphansi komthunzi welanga. Siyazi ukuthi uNkulunkulu uyena mxazululi wey'nkinga, uyena mqalisi nomphelelisi. Njengamanje-ke inkonzo lena eyokuthi nje wonke umuntu ovukayo noma ube nesifiso noma obefisa ukuthi enze something namhlanje, kodwa bese-ke iphumelele leyo nto nosuku lwakhe lonke, noma nozalwayo kanye nosehambile emhlabeni ethathe uhambo lwakhe kahle, kuthi nalaba sebeshonelwe noma esebeshiwe ngamalungu emndeni nabangani babo, bese uNkulunkulu ebaduduza. Njengamanje-ke kulo uhlelo lodumo 71.4 FM ithi nje asiduduzane sikhulekisane ngegama likaJesu. Ngokukhulu ukuyithoba nangokukhulu ukunithanda njengabalandeli bomsakazo wodumo 71.4 FM, ngiyacela ukuba ke bese nibeke indlebe, ngizonifakela noma ngizoninika noma ngizoninika nangumfundisi uPastor Zikhali ke eniphe amazwi noma eniphe ukudla kwendlebe okuzonithokozisa kuphinde kunisize kukho konke enikufisayo nakho konke enikudingayo, bese kuphinde kuthayisela ulwazi engqondweni zenu mayelana nezwi likaNkulunkulu. Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Udumo 71.4 FM olwakho nawe. Day was the Sabbath. Ungabheka oseduzane kwakho and say, nami esami isikhathi sifikile. All right. You can say it like you believe it now and say, "Even me, my time or my season has come." Sishaye ihlombe kakhulu sisahlala phansi. First and foremost, bazalwane, let me greet the servant of the Almighty God. I understand and I've come to the knowledge that when God is about to do something or when God is up to something, He first appoints a person and use that person in that time in life to change the lives of the people of that generation. And I hope you believe like I do ukuthi uNkulunkulu usivusele umpostoli kanye nomfundisi uMama Maqwadi for such a time as this, ukuthi bashintshe indlela esiphila kuyo kulesi sikhathi. Uma nikholwa kanye nami, asishaye isandla kakhulu and appreciate God for them. Hallelujah. I'm so glad to be the part of what God is doing in their lives and through their lives. Greetings to all the bishops, my colleagues, abafundisi bonke, nabo bonke, zonke izisebenzi zikaNkulunkulu and abazalwane bonke, obaba, omama, abafowethu, odadewethu, egameni lenkosi yethu Jesu siyanibingelela, bazalwane. Yabona ukuthi uamen waseSoweto akafani nala engiqhamuka khona. Ukhona kodwa amen la? Amen, amen. Ngibingelele nabefundisi laba engihamba nabo. Ningibona nginjena nje, it's because of them. They take a good care of me. Amen. So siyabonga kakhulu ukuthi bahambe nami. When I heard ukuthi namhlanje na the theme of this conference, it's about a shift, kufike empilweni yami ukuthi let me look at the Bible and see how God with his own power and own authority has changed the lives of other people in the moment of time. And the Holy Spirit led me into this portion of scripture that I'm not going to get into it, into the in-depth of it, but the Holy Spirit had to tell me and show me some of the things kulesi sahluko, ukuthi there are three levels of times in the life of a person. Ikhathi uma zifika, sometimes kukhona esifika kube khona isikhathi esithi masifika, then ube kwi pain, uluze yonke into onayo. I know some of you phakathi kwethu, no, kuzoba mnandi, kuzoba mnandi. Some of you phakathi kwenu bathi, "Mfundisi, engazathi ubona mina ngiluzile empilweni." Abanye bathi, "I've lost my husband." Abanye bathi, "I've lost my business." Abanye bathi, "I've lost my position." Omunye uthi, "I've lost, but I don't know if I lost, ngoba ingane yami khona somewhere, angayiluzi kodwa ngiyiluzile." Le uma kufika lesi sikhathi siyakunyakazisa, senze ukuthi you lift up your head and try to look for the solution everywhere, everywhere uyifuna usizo noma ikuphi. Abanye bangakutshela ukuthi usizo lungaphansi kwalesihlahla, and you will dig hoping to find your help under the tree. Abanye, they will tell you that, "I can pray for the water and give it to you." And this water can change everything about you, because the time of pain, the time where you have lost, the time where you're going through hard time has come upon you. You will pay money for the water that uNkulunkulu akunikeze wona mahala. You see, uma sifikile leso sikhathi, sikwenza udideke, uzuyibuze nombuzo othi, "Why me? Yini mina, Nkosi? Yini izinto ezimbi zehlele mina?" Kuze kube sengazathi uma uzibheka wena, ubone sengazathi it's the only you that all these calamities and pain comes upon, uze ungababoni abanye what they are going through. But let me tell you, all of us here siyafika kuleso, hey, ngizwa amandla, siyafika kulesi sikhathi la siphelelwa khona ithemba, la khona sizwa ukuthi isifo singaphezu kokuphila empilweni yethu, la khona as a pastor ngifeela sengazathi bonke abazalwane, they are living in the church and I don't know what is happening in the church. Leso sikhathi siyafika la khona noma ungathiwa khona izinto oyitholayo, ubone sengazathi wena you deserve more than what you get. Siyafika leso sikhathi. Sake safikela abantu abawu-3 that I'm going to take you through today, because this is a foundation of scripture that I'm going to take you through. But kukhona abantu abayi-3. Number 1, yile ndoda eyagula for 38 years. Ngeke ungitshele ukuthi ungagula for 38 years ucabanga ukuthi izinto ihamba kahle kuwe. Ufikelwe isikhathi la khona kukhona izinto ezingaphezulu kwamandla akho, la khona imali yakho ingeke ikwazi ukukuthengela ukuphila okufunayo. Oh, na nisekhona kodwa, bazalwane? Yafikela le ndoda le, the man asizwa negama layo, ngoba igama layo is not important here. Ukufike kwi-situation la khona even your name is not important. Konke okuzwayo, it's pain, it's discouragement. Abantu bakushiya, abantu bakunekela izandla, bakukhombe ngo-five finger. But let me tell you, when that time comes, usuke usathane engazi ukuthi kukhona nesinye futhi esizayo. Awutshele useduzane, sikhona nesinye esizayo. You see, bazalwane, number one, we're looking at the life of this man, but number two, we are going to look at the life. Ningajahi, bazalwane, siyaya, siyongena kulesi. Oh, and number two, bazalwane, is found in the book of Samuel. I mean, of the Kings. La khona omunye umama owayenemali yonke, ecebile, epowerful, kodwa engenayo ingane. Ufikelwe isikhathi sokuthi unakho konke. You've got cars, you've got money, you've got connections, but there is no child. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ube nayo yonke into, ungabi nayo umuntu that will inherit everything that you have worked for. I'm going to look at that, close into that also. But number three that I want us to look at is Mephibosheth. Mephibosheth. But uma uzobheka la esifunde khona namhlanje, iBhayibheli lithi here comes the man. Le ndoda le, iBhayibheli lithi yagula, yahlala ngasechibini for 38 years. Angazi noma ukhona umuntu ona 38 years la, angavela phakame nje simbone. Mayikhona ona 38 years, nanga umfundisi, phakama mfundisi bakubona. Ukuba lo mfundisi selokhu wazalwa, indoda ihleli ngasechibini in pain. you, thank you, thank you, man of God. You see, when you look at that, uzobona ukuthi le ndoda le akushiwo ukuthi igule 38 years, kodwa kuthiwa ihleli ngasechibini.